Kaselehlie maing ko. Met pahn wia Election Commission, Election Office radio program nempe ehu. Mwohn ei pahn patohwan doula, keipweni pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pahn kupwuren erekiso ko, iso ko, likend, nahnalek ko, nahnkeniei ko en Pohnpei, pweleiso kan, serihso kan, lapalap akan en palien government mwomwohdiso, oh koarusie sang kahlapen Pohnpei, Pingelap, kohdihla lel Kapingamarangi. Kumwail ketin kupwure pwe I en kak patohlahng nan program wet, I en kak kaukawehwe ire kan me pid sapwellimatail kaunop ong usuhs lap me pahn wiawi Nopempe 14, 2023. Keieu, I en patohwan kawehwe duwen koasoandi en apwalih usuhs ni kohpwahn usuhs. Apwalipen kohpwahn usuhs ni rahnen usuhs. Election Board riemen, ira me kin wiewia usuhs kohdo, oh I kapatahiong tabulator de sounwadawad silimen, re pahn limmenla ni ehu kohpwa, oh irail apwalih sang nimenseng de kuloak 7 nimenseng lel kuloak 7 ni soutik. Ansou me kosonned koasoanehdi sapwellimatail usuhs en ritdi. Kahrepe kei me koasoandi kapw wet doadoahngki pwehn apwalih sawehwe me kin pwarada nan pwungen sounwadek usuhs oh Election Board. Mie ansou me palien wadek usuhs kin men peidek rehn Election Board kan me pid kohpwa me re wadek, Election Board ko solahr mie. Eri kapatapat wet pahn apwalih mwo en kak pil apwalih itaren tohndoadoahk. Kei ansou Election Board riemen en kakete keitla ara ansoun doadoahk ni ansou tohn usuhs kan kin dirpene, e kakete keit de ma mie emen ira kohla apwalih soumwahu me pakairdo rahnen usuhso, a emen luhwa tohn usuhs kan kin lelpene, e kin kak wiahda kahpwal. Pwe ehu, en kak pwung, en kin inenen soanamwahu oh pwung doadoahk en wadek usuhs kan. Pil kesempwal pwe wadek usuhs en mwadang. Kitail en song nantihong pwe e dehr kin manda manda a wadek usuhs wiewiawi. Candidate kan, irail me utung candidate kan, tohn usuhs en Pohnpei koaros me nesadahr pweidahn usuhs, ahpw e kin pwand. A iei me poahsoan kapatapat pwukat, kapatapat me sansal. Kohpwahn usuhs, kanengen kohpwahn usuhs e kin audaudla ni ohpis en usuhs, oh e kin pekederla rahn ehu mwohn rahnen usuhs. Wehwehki ni Nopempe 13 kohpwa koaros pahn samwalahr wasa kan Pohnpei, pwonopwonen Pohnpei, ni deke kan pahn tienglahr mwohn rahn, kak rahn ekei en samwalahr pwehki mehn peidaiada kahpwal. Oh pil kohpwahn kan me soun usuhs kan ong mas likin Pohnpei, e pil pahn kin samwalahr. A ong pwonopwonen Pohnpei, kahlapen Pohnpei, ni 13 kohpwa kan pahn wesekpeseng. Eri Election Board riemen me uhdahn kin pwukpwukoahki ansou kesempwal kohpwahn usuhso, ohpis en usuhs kaweid rahn mihmi mwo ni 13, pwe kohpwa en wesikla ira ohpenda, ira ahneki manaman wo pwehki tohndoadoahk en usuhs oh ira en kak tehk kanengen kohpwa. Mie checklist ieu mi nan kohpwa me kasalehda dipwisou kan me mi nan kohpwa, ira en tehk oh ma soahng koaros mwahu, kapwurepene soahng koaros oh lokehdi kohpwa oh nopada usuhs manda. Rahnohte, irail kan me luhmwuhmw de kepil salehd me pakair leledo ni ohpis en usuhs, ira pahn kohla apwalihasang. Usuhs en me soumwahu pahn wiawi pil rahn ni 13, rahn ehu mwohn rahnen usuhso, ma me soumwahu pwukat sansaledo mwohn 13, a pahn apwalihsang ni 13. List me mi nan kohpwahn usuhso re pahn kin wa, oh wasa me soumwahu pahn sign, a en kak sign, oh ira kihong ah usuhs, kihong kaleto nan envelope oh ntingihong ni kaleto me usuhs en me soumwahu. Unlisted voters, lokaiahn wai ieu me dahme ni Pohnpei e wehwehki me soun usuhs mehlel men me election board ko kin wehwehki nan usuhs kan me ira apwapwalier kohdo me e wia soun usuhs mehlel. Ahpw pwarala ira check nan adan aramas koaros nan adan nan listo ira sohte diar. Eri mwo ira pahn audehda mie form ieu me kin doadoahk apidapid en unlisted apidapid. Ira pahn audehda form o nek oh aramaso kak doula wia usuhs. I pil koasoanehdi me emen election board nanpwungen irail me limmen me pahn apwapwalih kohpwa en pwukoahki ntintingihdi adan aramas koaros me kohla usuhs rahno nan yellow tablet, de nan tablet pwetepwet de yellow, e sohte lipilipil color ahpw en ntintingihdi adan aramas koaros me pwarala ni kohpwao usuhs rahno. A ih me ehu ire kak me I koasoanehdi mwo. Kileledi soun usuhs pwulepwul, re kak usuhs, me pwulepwul kan kak usuhs. Mehlelehr sounpar, ahpw saik kileledi, kosonned en Pohnpei mweidohng registration en wiawi rahno, tohto kak ale noumw ballot usuhs. Kosonned en usuhs en Pohnpei me nuhtum, kitail de kihsang manaman en tohn usuhs men me pwulepwul kak usuhs, ahpw sohte kak register rahno, kosonned en usuhs en Pohnpei mweidohng registration en wiawi rahno. Eri, me pwulepwul men me saik mehlel sounpar, ahpw saik register, e pahn register rahno oh ih usuhs. Duwehte me pwulepwul men me pahn 18 mwohn rahn en usuhso, November 14, 2023, de e pil pahn 18 ni rahn en usuhso, e pahn kakehr kileledi oh ih usuhs. Eri, soun usuhs pwulepwul kan uhdahn kumwail pahn kasalehda ID. Identification card me kak duwehte mwein passport, driver license, student ID, Pohnpei ID, soangen ID me kasalehda, ID manaman me kasalehda rahn en ipwidi, pwe election board kan en kak kilang. Last en aramas me kak usuhs rahno, me pwulepwul me kak usuhs rahno, oh e pahn ipwidi ni November 14, e kak usuhs ni November 14, 2023. Ih soangen me pwulepwul silimenet, emen lel sounpar saik usuhs kak kileledi. Emen pahn sounpar 18 mwowe mwohn rahno e kak register oh pil register lel rahno. De mehmen pil pahn lel sounpar rahno pil kak register. Ahpw ID pahn kasalehda pwe tohndoadoahk kan en kak kilang ma e pahn lel sounpar 18 mwohn rahn en usuhso de lel rahno. Re pahn pwungong doadoahk en usuhs pwe e kin wia pil ire sawehwe. E kin tep rehn election board kan. Uhdahn mehkot koasoupet, mehmen sohte wehwehki de wehwehki e kak raise ah ire ni kohpwahn usuhs kan. Eri ma ih me pahn wiawi, a soun tenek keieu en palien usuhs election board ke anahne kawehwehiong ihs me kihlong ire wo, dahme ke wehwehki. Oh ma e sohte utung, ke kawehwehiong en douluhla rehn election commissioner. Election commissioner oh ih kapidolong ah ire, election commissioner me wia soun tenek keriau nan koasoandi en usuhs. Oh I pahn pil, ma e sohte itarki ahi tenek, e sohte pwungki, a I pahn pil kaweid en doula nan mwoalen kopwung ileile en Pohnpei. Ih wasa me pahn kin koasoanehdi oh kaimwisekala doadoahk en repwen. A ih mwomwen ahl me kitail pahn wia. Wiepen wadek usuhs. E pahn wiawi wasa me kohpwahn usuhs kan mie. Irail me limmeno pahn apwalih oh lel ni soutuko, irail kommoal, ekis kommoal, irail me ese time me re men kommoalki, irail doula nan usuhs. Keieu re pahn tehk record me doadoahk ni kohpwah. Record kak duwehte record en signature list. Re pahn tehk me depe me sign ih usuhs. Oh re pil pahn tehk registration form depe me audaudda rahno. Oh re pil pahn tehk mwein unlisted apidapid depe. usuhs me envelope depe. Record re pahn check, oh ma record o nda 20, a re pahn doula tohk ballot. Ma ballot 20, a mwo green light ieu me re kak de signal ieu me re kak doula oh wad usuhs pwe record oh ballot soanamwahu. Ansou me re pahn wadek, re pahn kidepeseng usuhs me emenemen candidate alehdi. Eri I pahn karasapehki ohpis en kepina, nein Philip, re pahn kilang ballot koaros me check, tohn usuhs check Philip, re pahn katohrehla ekis wasa. Me check Reed Oliver, katohrehla ekis wasa. Me check Panuel, katohrehla ekis wasa. Me check Joseph, Stevenson Joseph, katohrehla ekis wasa. Eri ni ah tohrohrpesengehr, a re pahn pil tohk mwahu irail wadek. Keieu mwahu ma silimen kilkilele, I padahkihong irail ansou me re kin read out, read, me silimen depe kilkilele. Pwehki ansou me pahn nek kihduo, a re pahn compare. Ma neirail, re kak kaipeseng irail me pahn take note, ntintingih call, eri re pahn, okay, ko, ma neirail note ko pahrekpene, a e pwung. A ma mie mehmen weksang riemen de depe, a emen wekilahte, I anahne, I padahkihong irail, ren pwurala irail wadek. Lao pwung a re doulahng emen candidate. A ih mwomwen, oh irail audehda mie form ieu me kin doadoahk nan wadawad akan, re nda tally sheet. Nan tally sheet o, kasalehda, re pahn eden kepina, mehnia kohpwa, mehnia municipality, eden wasahn usuhso, oh X kei me loale. Re pahn X-iala uwen circle X ko me kasalehda tohtohn me candidate o koledi nan kohpwa, irail koaros sign. Oh ihr audehda pil ehu form me doadoahk ni wad usuhs, e kasalehda dengin emenemen candidate ni ehu kohpwa. Eri ma I pahn karasaraski Kolonia me wad usuhs, kohpwahn Kolonia ieu mwo, re pahn mie form ieu me kasalehda kepina, candidate kan, oh line me pallahsang adarail kan. Oh keriaun candidate kan pil line mie pallahsang adarail kan. Oh di candidate en Kolonia silimen pil line mie palla. A ih apeho me re pahn kin kihlong ong deng ko ia. Pwe ih form o me kasalehda deng, ih me re pahn relate ong ni central office. Eri pakair pahn kohdohng ni central office, mie telephone kei pahn mih. Pwe dahme kin wiewiawi mahs, telephone tehieu, a ma busy, a wad usuhso nekier ahpw re awiawi telephone en sohla busy, pwe ren kak go through. A met telephone kei pahn mih. Eri nempehn telephone ko pahn mihmi ni ehu kohpwa. Ansou me call o kohkohdohng central office, e busy telephone me, a re pahn kohla ni ehu telephone number. Me ieu me open, a e kihlongala dengin pweidahn usuhs ni, a ih mwomwen pakadardohng nan central office. Oh nanpwungen central office oh station pil pahn mie doadoahk pwe ren kak kapwkapwilahng wehi pokon pweidahn usuhs kan. Sakau en wai, mehlel netlahn sakau en wai, kosonned sohte mweidohng netlahn sakau en wai nanpwungen kuloak 7 nimenseng lel kuloak 7 ni soutik. Ansou me kohpwa pahn langala. Usuhs en absentee nan mail, se pakairkier ansou kei samwalahr pil leledo rahnwet, pakapakair nan social media kan, nan station se pil pakairki me e ritida. Ballot miehier se kadakadarehr rahn koaros usuhs me kohkohdo re peki me re pahn usuhs nan mail. De re kak mihte ni imwarail ko usuhs liki. Eri se kadakadarala usuhs en absentee nan mail rahn koaros. Sohte mweimwei en wie mihmi nan ohpis. Pahn kohkohla nan post office rahn koaros. Soangen usuhs wet pekipek pahn close ni October 5. Ih mwomwen irail kan me sohte mi wasa me special polling place kan mie, wasa me kohpwa kan mie likin Pohnpei, re anahne re kak Ih me se peki ren pekihdo soangen usuhs wet pwehn kak apwalih ren iang usuhs. Single vote, I pil anahne kawehwe single vote pwe en wehwe, I pil cover de kihda nan workshop ong irail me pahn apwalih kohpwahn usuhs en ehu ehu wehi. Nan kasaladahn mwoalen kopwung en Pohnpei me sohte mweimwei single vote. Eri I pahn song doula oh kawehwe. Single vote e wiawi ong ohpis en kepina, eri outer island, weliepe, oh candidate en outer island kan. Pwehkida ehu deke en outer island, re pahn us emen, emente. Eri mwo single vote sohte nohk apply-ong pwe e sansal oh ohpis en kepina e pahn us emente. Keriau kepina e pahn us emen. Eri, ma ngehi me ni deke, I ahpw us riemen, a I ese me nei paleto pahn sohte doadoahk. Pwehki emen me ke pahn us, deke ka, Pingelap, Mokil, Sapwapik, Nukuwer, Kapinga, emen me re pahn us. A ma I pahn us riemen, nei paleto pahn sohte doadoahk. Ohpis en kepina, keriau kepina, emente me I pahn us. Eri, kumwail en pil kilang pwe pahnong en candidate kan, adohng candidate kan oh kilel mi nan ballot, kitail pil arawahnlahr de kitail pil mwahngiher de sair, me ih mwomwen ballot me doadoahk Pohnpei rahn, kilel oh ahd. Eri, pahnong en kilel oh ahd, mie line. Eri, ong outer island, kepina, keriau kepina, line te, wehwehki emen tohrohr. Pwe ansou me ke pahn, ke uhdahn pahn mwo, ih me kitail pahn kasik, me tohn usuhso pahn pil kihsang emen nanpwungen me mi nan ballot. Eri kitail pil sohte kak irehsang manaman me ahneki ma mie, e mwahuki emen likin me mi nan ballot, e kak ntingiholo. Ahpw emente me ke kak write-in. Ma ke write-in-ehr ke solahr kak doahke. Eri ih me anahne tohn usuhs en outer island kan me pahn us kepina, keriau kepina en wehwe. Ke sohte kak us emen a ke write-in. Emente me ke pahn us kepina, keriau kepina, outer island. Eri, I pahn song uhd pweiekdohng Kolonia, Nett oh Uh. Riemen, tohn usuhs en Kolonia, Nett, Uh. Ni ei pahn kohla usuhs, I pahn us me riemen. Kahrehda pahn nan balloto, mie line riau. Pwehki ke pahn us me riemen. Eri me riemeno, ken pil ese me ma ke pahn us silimen noumw balloto mehla. Ma ke pahn us emen noumw balloto mehla. Sohte doadoahk. Ke pahn uhdahn us riemen. Riemeno ke kak kihsang nan me mi nan balloto. De ma ke sair emen me mi nan balloto, a ke sair, ke write-in emen. A ma ke pahn us emen, ke ese balloto mehla. Tohtohsang emen, pwehkida weliepe riemen ni kawehwe me sang, pahn kohsang wehin Uh, wehin Nett, wehin Kolonia, Kolonia Town. A ih mwomwen uhd kolahng Kiti, Madolenihmw, Sokehs, Kiti, me pahmen. Tohn usuhs men pahn kohla, us me pahmen. Ma ke pahn us tohtohsang pahmen, balloto mehla. Ma ke pahn us malaulau-sang pahmen, noumw balloto. Kahrehda ke uhdahn pahn us pahmen. Pilada pahmen nanpwungen me mi nan ballot, de ke doula pwehn lel pahmen. A ma pahn malaulau-sang pahmen de tohtohsang pahmen, ke ese me balloto sohte. Ansou koaros mehn Kiti, mehn Madolenihmw, mehn Sokehs, pahn us me pahmen. A ih me I kak mwein sair ansou wet me pid koasoandi en mwoalen kopwung, sohte single vote. Kohpwahn usuhs kan ong maslik en Pohnpei. Tohn usuhs en Pohnpei me koukousoanlahr liki, mehlel Guam, Hawaii, oh mainland US. Rahnwet mie voter registration update ieu me ohpis en usuhs wiahier Pohnpei pwon. Oh e kadirekda nan roporopo me tohn usuhs en Pohnpei daulih me nen me koukousoanehr liki, ahpw mehlel pali laud koukousoan Guam, CNMI, State of Hawaii, and US mainland. Ih wasa me pali ngeder. Eri, apwalipen pil tohn usuhs pwukat, pwehki re rapahkihla mour, ren sewesehdo arail peneinei, pil kesempwal. Oh e wia pwukoahn ohpis en usuhs en kak kamangaiong aramas kan me men usuhs ballot, pwe ren kak kasalehda ngilarail nan pilipildahn leadership me pahn uhd katanga sapwellimatail wehi mwurin usuhs. Kohpwahn usuhs me mie me wie doadoahk kohdo masliki, iei ehu mi Guam, ehu mi CNMI de Saipan, ehu mi Honolulu, ehu mi Maui, ehu mi Hilo, likamw re kin nda pil Big Island, ehu mi Kansas City, oh ehu mi Cincinnati. Ni kohpwahn usuhs me pahn kakete patohng, kapatapatohng me sansalehr kan, en pil sansal me pekpek wasa kan me pekpek leledo ni ohpis en usuhs. Ire kei, ni ansou me pekpek leledo, a ire kei me ohpis en usuhs sapengala ren apwalih, a pahn pweida, a pahn kak mie kohpwahn usuhs sang. Eri wasa kan me sansal pah iei me meet deadline o apwalihada anahn kan me ohpis en usuhs tohkehr oh diarada me e konehng kamwomwadahn kohpwahn usuhs en ni wasa pwukat de en soang. Eri ei tungoal ohpis pil pekipeki ohpis en kepina oh legislature pwehki ei election commissioner kak pil koasoanehdi wasa pwukat pwehki manaman me kohiong nan kosonned en usuhs, ahpw tehte pil kak alehda. Ih me I patohwanki me kamwomwada pai met. Ire pwukat e inenen kesempwal, wia requirement kei me ohpis en usuhs peki. Irail kadarodo arail anahn, kumwail song kadarodo sen kilang mehkot pwehn kak kamehlelehiong kit anahn. Eri irail kan me meet deadline pwehn kak doadoahk wasa pwukat ong November, 7 November, iei re kadarodo neirail voter list. Re rapahkipene voters koaros nan arail wasa, oh irail kadarodo list en voters en Pohnpei me mihmi nan wasa kan me pahn sansal keiong kis. Irail pil pilada aramas likilik 5, pwehki ih me koasoandi en apwalih ehu kohpwa wadek, oh re pil pilada ihs me pahn kahluwa de election chairman en wasa pwukat. Re pil sewese koasoanehdi wasa me usuhs pahn wiawia. Ni November 13, 2023, liki ko sang Honolulu, Hawaii oh mainland, a pahn open sang 7 oh ritidi kuloak 8 ni soutik. Re pil koasoanehdi wasa me workshop pil pahn kak kaweid pahn wiawia, oh pwukoahki kapehsehiong tohn usuhs kan dahme kounempe wiewiawi, usuhs en kak kapakapehse rahn en usuhs me pahn soandi wasa pwukat. Nan irail oh wasa pwukoa pil ei ohpis se kauwada mwekimwekid rahn koaros nanpwungen ei ohpis oh irail. Eri iet wasa kan pwehn kak sansal: Port Augusta, Georgia; Greensboro, North Carolina; Storm Lake, Iowa; Cedar Rapids, Iowa; Goodman, Missouri; Wichita, Kansas; Clearwater, Florida; Killeen, Texas; Reno, Nevada; Salem, Oregon; oh Washington State. Nein ohpis en usuhs Facebook page iei Pohnpei State Election. Ansou me ke pahn, ma ke men check dahme wiewiawi, ke kak kohla nan Facebook page Pohnpei State Election, tehk pakair soahng kan koaros me kohkohiei sang ohpis wet, ke kak diar wasa. Ma mie peidek me pid usuhs, a iet wasa kan me komw kak kalelehki. Email pohnpeistateelection@gmail.com. Telephone 320-3469. Mobile 923-2138. Maing ko, ma I ketin kupwure pwe met kaimwisekalahr program number 1, oh ma konehng mwuhr, a I pahn patohdo nan program number 2. Kalahngan oh kaselehlie.